अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। अल्लाह ताबुदू इल्लल्लाह इन्ननी लकुम मिन्हु नज़ीरुं व बशीर। वअन इस्तग़फिरू रब्बकुम सुम्मा तूबू इलैहि युमत्तिकुम मताअन हसनन इला अजलिन मुसम्मा व यु'ति कुल्ला ज़ी फ़ज़लिन फ़ज़ला। व इन तवल्लव फ़इन्नी अख़ाफ़ु अलैकुम अज़ाब यौमिन कबीर। ये सूरह हूद की आयत हैं, 3 और 4 इनका तर्जुमा है। तुम अल्लाह के सिवा किसी की इबादत ना करो, मैं यकीनन तुम्हारे लिए उसकी तरफ से एक नज़ीर और बशीर हूँ। Bu Hud suresinin ayetleridir. 3 ve 4 bununla meali şöyledir. Siz Allah'tan başka hiç kimsenin ibadetini yapmayın. Ben kesin olarak Allah tarafından size bir uyarıcı ve müjde verici olarak geldim. Ayrıca Allah'a istiğfar eyleyin. Daha sonra tövbe ederek ona eğilin. O zaman o size en güzel malzemeler verecek yaşayabilmeniz için ve her birinize lütufda bulunacak. Eğer dönerseniz kesinlikle ben hakkınızda büyük bir günün azabından korkarım. Dünyada bugünlerde şu yahut bu şekilde hemen hemen her yerde bir fesat vardır. Ve bu da insanoğlunun yaratılışının asıl gayesinin unutmasının bir neticesidir. Yani Allah-u Teala'ya Allah'ın ibadetini yapmak, ona yönelmek, Allah-u Teala'ya yaklaşmaya çalışmak. Allah-u Teala'ya yaklaşmak ibadet olmadan olamaz. Ve ibadet nedir? Yalnız 5 farz namazı kılmak değil, farzı yerine getirmek için bunlar kafi değil.
bu namazları अल्लाह ताला süsleyerek kılmamız gerekir. वजूद को सामने रखना Ve daha sonra yalnız namazları zahirde süslemekle ibadetin hakkını eda edilmez. Aksine हाँ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम her muamelede उसवा-i hasana Allah-u Teala'nın में vücudunu gözlerimizin önünde bulundurmalıyız. अल्लाह ताला की Allah-u Teala'nın rengiyle renklenmemiz gerekir. Renklenmeye çalışmamız gerekir. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in güzel örneği की जरूरत थी ne her konuda tabi olmaya çalışmalıyız. हुकूकुल इबाद की अदायगी का हक Allah-u Teala'nın sıfatları तरफ से भरपूर कोशिश sıfatlarını gözlerimizin önünde bulundurarak o sıfatlara göre हालत होगी kendimizi ona göre yön vermeliyiz. एक इंसान बन सकता है Kul hakkı ve Allah hakkı ve kul hakkının अलैहिस्सलाम vermeye çalışmalıyız elimizden geldiğince. अजीब बात Durum böyle olunca o zaman ibadetin hakkını कदर की जवाब vermeye çalışan birisi olacak bir mümin. जो बयान की जाती है Hz. Mesih-i Mevud Aleyhisselam bu konuda der ki क्या है çok इंतहा तफसीर बयान की गई हैं तफसीलें बयान की गई कुरान शरीफ में अहकामात हैं उनका खुलासा और मगज़ क्या है acayip bir şey beyan edilmiştir. Bu kadar tefsirler beyan ediliyor. Onların özeti nedir? कि अल्लाह ताबुदु इल्लल्लाह कि खुदा ताला के Birçok tefsirler beyan edilmiştir. Kur'an-ı Kerim'de buyruklar konusunda onların özeti ve hulasası nedir? है कि özü. इंसान की पैदाइश की इल्लत गाई यही इबादत है Allah tabudu illallah. मकसद है बुनियादी मकसद है जैसे Allah'tan başkası वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा başka hiçbir kimseye ibadet etmeyin. Asıl şudur ki insanın को कहते हैं yaratılışının asıl gayesi साहब onun doğuş gayesidir. दिल की जमीन Başka bir yerde Allah-u Teala साफ बना ve ma halaktul cinne vel insa illa liyabudun buyurmuştur. को साफ करता है फसल İbadet aslında अरब कहते हैं şuna denir. İnsan her çeşit eğriliği uzaklaştırarak kalp में डालने के yerini öyle temizlesin ki nasıl दिल की जमीन bir çiftçi कोई कंकड़ tarlasını temizliyorsa ना रहे Araplar derler ऐसी ki साफ हो कि गोया रूह ही रूह हो इसका नाम sürmeyi inceltiyorlar ve göze koymaya elverişli hale getiriyorlar. Aynı şekilde सफाई eğer yerde hiçbir और सफाई taş ve çakıl filan kalmazsa की जावे ve yalnız insanın ruhu tam olarak temizlenirse bunun anlamı ibadettir. अनवा व Eğer bu temizlik पैदा हो ayna बस इंसान जो इबादत bir के लिए aynanın पैदा किया गया है böyle temizlenirse दिल साफ करे onda insan kendi şeklini ve yüzünü görebilir. हमवारी Eğer yer böyle temizlenirse orada güzel güzel meyveler yetişir. तो उसमें खुदा नजर आएगा Onun için insan ibadet için yaratılmış olan insan eğer kalbini temizlerse ve onda asla bir eğrilik जमीन हमवार करो ve जिम्मेदार फसल लगाने से पहले कर girintili çıkıntılı yer bırakmazsa orada her çeşit meyve yetişecek. शीशा चमक रहा İşte ibadet bu demektir. Her şeyi Allah-u Teala'nın rızası için yapmamız. हो ये वैसी सूरत Nasıl çiftçi bir tohum atmadan önce yeri temizliyorsa en iyi şekilde temizleyin. Kalbinizi de öyle parlatın. Nasıl ki güzel bir ayna parlıyorsa उसी ve onda çehremizi görüyorsak aynı şekilde parlatın. इंसान की रूह में भी अच्छे फल लगेंगे फिर आप फरमाते हैं Bir çiftçi yerini temizledikten sonra güzel orada meyve yetişiyor. Aynı şekilde से दूर न कर insanın kalbinde ve ruhunda da güzel meyveler yetişecek, manevi meyveler. जरा बारीक ना बना दो सब्र ना Sonra diyor ki बस ये चीज है Allah-u Teala'nın dışında करते चले जाओ çakıl taşlar ve kalpler kalp yerinden uzaklaştırılmadıkça ve sürme gibi inceltilmedikçe onu sürme yapmadıkça बचने demek ki tam olarak çaba sarf etmemiz lazım durmadan ve bir müminin sabır etmemesi lazım. अल्लाह ताला से ताल्लुक जोड़ने की जरूरत Bu durumunu bu raddeye getirinceye kadar. इंसान
Onun için bugünkü fesattan korunmak için ve Allah-u Teala'nın lütfunu elde etmek için और your शर में halis olarak Allah-u Teala ile alaka kurmamız gerekir. Genellikle bu olur. Bir insan पर भी नजरअंदाज हो रहे हैं, direkt olarak वो उनका हिस्सा बन रहा होता है. bir fesat yahut bir kötülüğe ortak olmaz. Fakat yine de ortamın मुलविस हो जाता etkisi altında kalarak o fesat ve o kötülük onun üzerinde de etkisini göstermiş olur ve bu manada o da onun bir parçası haline gelmiş olur. है. जुल्म में भी हिस्सेदार बन Şu yahut bu şekilde mutlaka ona katılmış olur. इसकी मोटी मिसाल तो आजकल Ve ondan dolayı yalnız haklarını vermemekle kalmayıp उसकी şuursuz olarak zulüme dahi ortak olur. अहमियत के बारे में Onun en güzel örneği bugünlerde वो भी मुखालिफीन अहमियत की वजह से Ahmedilere karşı yapılan muameledir bazı ülkelerde. बेशुमार जगहों पर Bazı kimseler Ahmediye cemaati hakkında hiçbir şey bilmeyenler dahi गैब अल्फाज इस्तेमाल करते हैं. Ahmediye'nin muhaliflerinin etkisi altında kalarak ve özellikle Pakistan'da ülke yasasına riayet ederek birçok yerde ऐसे लोगों की Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam aleyhinde फौरी तौर पर kötü kelimeler kullanıyorlar. Uygun olmayan kelimeler kullanıyorlar ve imza atıyorlar o kelimelere. लेकिन Bu gibi insanların ibadetleri şuursuz bir şekilde Allah-u Teala yerine bu dünyadaki insanlara yaklaşmak içindir. अल्लाह ने तवज्जो दिलाई. Zahirde onlar namaz kılarlar ancak onların kalbinde olmasın ama şuursuz bir şekilde दीन को दुनिया के साथ मिला लिया जाए. Allah-u Teala'nın dikkat ettirdiği hayırları elde etmeye çalışmıyorlar. Demek ki तो फिर हुकूकुल्लाह ve और हुकूकुल इबाद din dünya ile birleştirilirse मज़ाहब की ve dinde yozlaşma başlarsa होता है हमेशा कि एक वक्त में o zaman दीन में बिगाड़ Allah hakkı ve kul hakkı her ikisi zedelenir. अल्लाह ताला ने कौमों में Dinler tarihinde सिलसिला जारी रखा. hep bu böyle yaşanmıştır. Daima böyle olmuştur. जब दीन Bir vakte gelince dinde yozlaşma başlar ve onun için Allah-u Teala kavimlerde peygamberleri göndermiştir. उनको Bir zaman geçtikten sonra इबादत की din kendi aslından ayrılırsa, अम्बिया बराह रास्त onun ruhu yok olmaya başlarsa o zaman अपना kavimleri uyarmak için onları gerçek dine geri çekmek için सल्लल्लाहु ibadetin ruhunu yerleştirmek için तो जहाँ peygamberler direkt olarak Allah-u Teala'dan hidayet bularak karakterlerini rolünü oynarlar. को सिखाए गए Yüce Allah Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e gönderdiği zaman kendisi vasıtasıyla सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो इंसान कामिल थे Allah-u Teala'nın ibadetin gerçek yolları Müslümanlara öğretildi. जिस हद तक कामलियत के साथ पैदा हो सकती हैं पैदा हो गई Hz. Resulullah insani kamil idi. कि ये रसूल तुम्हारे लिए Tam bir insan idi. Allah-u Teala'nın sıfatları bir insanda ne dereceye kadar tam olarak yaşanabiliyorsa aynı şekilde var idi. Resulullah'ın zatında Allah-u Teala'nın bu sıfatları. Ve onun için Allah-u Teala dedi ki bu peygamber sizin için en güzel örnektir. Buna tabi olursanız bana yaklaşırsınız. Bu peygamberin namazları ve nafile namazları yalnız ibadet değildir. Onun her sözü ve işi ibadettir. की लाई हुई शरीयत İbadetin bu seviyelerini elde etmeye çalışın. लेकिन इसके बावजूद Din şimdi kıyamete kadar और आ हज़रत bu sevgili peygamberin getirmiş olduğu इस din तरह से हमेशा से ये ile tamamlanmıştır. Ancak कि एक अरसा गुजरने buna rağmen Allah-u Teala bizzat kendisi de buyurdu अपनी बुनियाद ve से Hz. Resulullah'a da söyletti. मुसलमानों में भी Nasıl daima bu फसाद yol और दीन से दूरी var ola gelmiştir. Bir zaman geçince बावजूद इसके dinde aslından uzaklaşma başlar. Müslümanlar arasında dahi fesat शरी किताब है ve dinden uzaklaşma baş gösterecektir. फरमाया Onun için siz son peygambersiniz. Sizden sonra bir yeni din getiren bir peygamber olamaz.
Sizin getirdiğiniz kitap son şeriat kitabıdır. Fakat buna rağmen dedi ki इंतहा को पहुंचेगी bu durum mutlaka söz konusu olacak. Dinden uzaklaşma yaşanacak. आपका आशिक सादिक दीन को दुनिया पर कायम करने के Ve bu uzaklaşma son hadde varınca Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olarak की हकीकत बयान kendisinin gerçek aşığı और ये सब dini dünyadan daha üstün kurmak ve onu orada yerleştirmek için gelecek Allah-u Teala tarafından ve ibadetin gerçek anlamlarını beyan edecektir. ही करेगा Ve bütün bunlar उसे Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek aşığı olması और जो शख्स अल्लाह ताला की vasıtasıyla बुला रहा है Resulullah'ın इससे दूर hizmetçisi olarak yapacak. रहने तरीक पर Fakat maalesef bugüne kadar Müslümanlar bunların çoğu bunu anlayamadılar. Her kim Allah-u Teala'nın gerçek ibadetini davet ediyorsa ondan uzak kalarak kendi bildikleri yolda मुसलमान दुनिया में her fırka Müslümanların her fırkası onu benimsemiştir. इस्लाम की Yalnız fesatdan वजह बन रहे हैं başka bir şey yaşanmıyor İslam dünyasında. Ve yalnız bu değil. आज से 1400 साल पहले नज़ीर थे Bu insanlar Allah İslamiyet'in adını da çıkarıyorlar kötüye. फरमाया Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bundan 1400 sene önce nasıl इन्ननी लकुम मिन्हो bir örnek idi, bugün de bir örnektir. Allah-u Teala हमारे लिए उसकी तरफ से geçen demin okuduğum ayetinin sonunda demiştir ki का ज़माना İnneni lakum minhu nazirun ve başir. Ben sizin için Allah tarafından bir uyarıcı ve bir müjde vericiyim. Demek ki Resulullah'ın zamanı kıyamete kadardır. Kıyamete kadar uyarıcı ve müjde vericidir. अपनों को भी और गैरों को भी होशियार करने वाले हैं नज़ीर का मतलब सिर्फ खौफ Ve दिलाना bugün dahi बल्कि सिर्फ खौफ दिलाना नज़ीर का मतलब नहीं होता है बल्कि होशियार करना है hem Müslümanları hem de gayrimüslimleri uyarandır Resulullah. Nazir yalnız korkutmak demek değil. Korkutan diyorlar fakat uyarmaktır aslı. Uyaran bunun anlamı. Uyarın, bu kötülüklerden korunun. यही फरमाते हैं कि Bu demektir. इस्लामी तालीम की हकीकत से दूर हटकर दीनों दुनिया के नुकसानात को Diyor ki ben uyarıcıyım. कतई नजर इसके कि तुम İslam talimatından uzaklaşarak मुझ पर ईमान लाने वाले हो लेकिन din ve dünyanın zararına girersiniz. कारबंद नहीं तो फिर Tabii ki siz kelime-i şehadeti getirenlersiniz, bana iman edenlersiniz sözde. Ancak वो तुम्हें भी होंगे eğer dine tam olarak bağlanmazsanız, bağlı değil iseniz, ये भी है कि अगर इस हकीकत को समझ लोगे o zaman mümkün zararların hepsine uğrayacaksınız. मबूस होने वाला भी पुरानी तालीम के मुताबिक अल्लाह Sonra ताला şu dahi vardır, eğer bu gerçeği anlarsanız इबादत के तरीके सिखाने के लिए आया है ki son ahirin de दुनिया और ortaya çıkan dahi Kur'an-ı Kerim'in talimatına göre Allah-u Teala'ya yaklaştırmak için gelmiştir insanları ibadetin yollarını öğretmek için gelmiştir. जान फरमाते हैं Ve o zaman bunu anlarsanız o zaman dünya ve ahiretin müjdelerin sizin olsun. नफ्स की इमदाद के बगैर Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam der ki evet elbette bu doğrudur तय नहीं कर सकते ki insan इसीलिए इसके इंतजाम व इंसलाम bir muzakki insanları pek ailenin yardımı olmadan सल्लम का भेजा bu sülük yolunu kat edemez. Sülük Allah yolunda ilerlemek demektir. अल्लाह फरमाया Onun için en iyi örnek Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in en iyi örneğini bize gönderdi. Ve daima kendisinden sonra kendisine bağlı olan hizmetçilerinin, aşıklarının bir silsilesi vardı, bir zinciri vardı. कि जो किसान का बच्चा Onları daima gönderdi. नलाई गोटी देने से के वक्त दरख्त को काट देगा पौधों को काट देगा इसी तरह Bu da ispat edilmiş olan bir doğruluktur. Bir çiftçinin oğlu değil ise जो रूहानी जिम्मेदारी o tarlayı कोई नहीं कर सकता जब तक किसी ıslah edeceğine ağaçları, fidanları kesecek. अंग्रेजी आप Aynı şekilde manevi कर चुका हो
sorumluluk hiçbir kimse yapamaz. Bir kamil bir insana tabi olmadıkça मुर्शिद कामिल के बगैर इंसान का ki o उसी रंग का है tarla sürmeyi bilsin. वाकिफ बच्चा Ondan sonra anlarsınız ki mürşidi kamil gereklidir. Mürşidi kamil olmadan, tam bir mürşid olmadan insanın ibadeti öyledir. Nasıl ki हरगिज ना bilmeyen bir çocuk खुद ही asıl fidanları kesmektedir ve zanneder ki सिखलाए o इनकिताए इल्लल्लाह tarlayı ıslah ediyordur. नहीं हो सकता। Zannetmeyiniz ki bu kendiliğinden olacak. अल्लाह ताला की तरफ Peygamber öğretmedikçe inkita ilallah जान नहीं हो सकती। ve tebettülü tam फिर तबन सवाल Allah-u Teala'ya tam olarak फिर तबन सवाल पैदा होता है dikkat etmek कि ये मुश्किल काम क्यों कर ve onu tanımak bu mümkün değildir. खुद ही बतला दिया। Ondan sonra tabii olarak bir soru ortaya çıkıyor. अल्लाह ताला ने Bu zor iş nasıl hal olsun? इस्तिग़फ़ार Onun ilacını da Allah-u Teala करो। bizzat kendisi söyledi. Allah-u Teala ilacı nedir dedi. İlaç şudur. की पैरवी करने की İstiğfardır bunun ilacı. अपने गुनाहों से माफी İstiğfar eyleyin. Halis olarak istiğfar ederseniz, से दूर रहने का Allah-u Teala'nın Resulüne tabi olmaya çalışırsanız, günahlarınızın affını dilerseniz ve gelecek için günahlardan uzak durmaya çalışırsanız, कि सच्चे gerçek istiğfar bu olacak. अल्लाह ताला ने Ancak bu olmalı ki Hz. Mesih Mevud Aleyhisselatü Vesselam buyurmuştur. बात सिलसिला जो है सच्चे Gerçek जानशीनों की Resulullah'ın इस जमाने में canişinlerini, onun yerine geçen halifelerini gönderiyor. हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम Bu zamanda, bu çağda, जानशीन हैं जो खातमुल खुलफा हैं। hatta gelecek çağlara kadar Hz. Mesih Mevud Aleyhisselam Hz. Resulullah'ın gerçek halifesidir. O da Hatemul Hulefa'dır. मयार हासिल करने की कोशिश करने वाले Onun için gerçek istiğfar अल्लाह रहनुमाई eyleyen ve ibadetin en yüce सच्चे जानशीन mertebesine ulaşmaya çalışanların इत्तिबा भी करने वाला Allah-u Teala mutlaka yol gösterecek. Eğer o भेजे हुए gerçek halifeye tam olarak tabi olacaksa, onun buyruklarına bağlı kalırsa, बहरहाल Allah-u Teala'nın gönderdiğini फरमाया है kabul etsin ve onu verilen talimata bağlı kalsın. बताया Kısacası Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi Yüce Allah इस्तिग़फ़ार bunun ilacı istiğfar olarak ileri sürmüştür. करनी Bu ikinci ayet, demin okuduğum ayette Allah-u Teala istiğfarın yolunu da öğretmiştir. İstiğfar nasıl yapılacak? कि नीज़ ये कि तुम अपने रब से इस्तिग़फ़ार करो फिर इसकी तरफ तौबा करते हुए झुको Bunun meali şöyledir. तक बेहतरीन समाने मईशत Rabbinize istiğfar eyleyin. और वो हर साहिब Sonra tövbe ederek ona eğilin. फजल O size belli bir zamana kadar तुम फिर जाओ en iyi geçim malzemelerini size temin edecek ve her üstünlük sahibine ona uygun olan bir üstünlük bahşedecek. Eğer dönerseniz ben kesin olarak sizin hakkınızda büyük bir günün uyarmasından korkuyorum. Azabından korkuyorum. Söylediğim gibi gerçek istiğfar eyleyene Allah-u Teala yol gösterir. Bu ayetin başında bu gerçeği Allah-u Teala beyan etmiştir ki Allah-u Teala'dan istiğfar eyleyin. कि जंग होकर Onun yardımını dileyin ondan. तो अल्लाह ताला पे Ona dua edin अपने वादे के मुताबिक ki o sizin kalplerinizin pisliklerini temiz etsin ve halis bir kul haline getirsin. शख्स Bunu yaptığınız zaman Allah-u Teala size yardım edecek. दूसरा रास्ता इख्तियार Ancak इस्तिग़फ़ार में मुस्तकिल मिजाजी नहीं है eğer bir kul bugün bir yola girerse, yarın da başka bir yola girerse, बस हकीकी istiğfarda da mustakil değilse, से Allah katında bu onun istiğfarı istiğfar değildir. Gerçek istiğfar budur ki और खुदा ताला तक पहुंचने में रोक है Allah'tan, और जब ये मयार हासिल हो जाएगा Allah-u Teala'nın sevmediği hislerinden uzak durmamızı isteyelim. तो bu Bu kadar o seviye ulaştığı zaman ki hislerimize इंसान मुस्तकिल मिजाजी से bize kontrol edebileceğimiz duruma geçeceğiz. O zaman तो बंदा Allah-u Teala'nın buyruklarına amel etmeye de çalışmalıyız. हमेशा याद रखना चाहिए O durum söz konusu olunca insan Allah-u Teala'ya yaklaşmış olur. लेना
या मुंह से Onun için hiç unutmamamız lazım ki gerçek istiğfar ve tevbe yalnız kelimelerle yahut ağızdan astagfirullah astagfirullah demekle olmaz. Bununla birlikte kendi durumumuzu जब इंसान अपनी हालत değiştirmeye çalışmamız gerekir. और ve इंसान के लिए फिर जैसा कि Allah-u Teala'ya yaklaştıran da budur. İnsan kendi durumunu değiştirdiği zaman मिलते हैं ve insan için daha önce de beyan edildiği gibi इसमें हैं। hem dini hem de फजलों का मौजूद इंसान dünyalık faydaları kendisine nasip olur. Yüce Allah-u Teala'nın lütufları eline geçer. इस्लाम फरमाते हैं कि वह Bu ayette hakkında istiğfar konusunda Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam याद रखो şöyle buyurmuştur. وَاَنِسْتَغْفِرُوا फरमाई गई हैं رَبَّكُمْ ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ के वास्ते Unutmayınız ki iki şey bu ümmete ihsan edilmiştir. खाने के लिए Birisi kuvveti elde etmek için, एक öteki de elde edilen kuvveti fiilen göstermek için. कि वो ताकत हासिल हो जिससे इंसान Bir şey बुराइयों और गुनाहों से बचे güç kazanmak içindir. और दूसरी भी Öyle bir güç kazansın ki हासिल onunla हो गई जो ताकत insan kötülüklerden ve günahlardan korunabilsin. Ve ikinci şey इंसान का हर कौल kuvvet elde edildikten sonra को जो अल्लाह ताला onun fiili izharıdır. Onu nasıl gösterelim? Fiilen. फरमाया Allah-u Teala'nın buyruklarına nasıl tabi olacağız? है Ki o Allah-u Teala'nın rızasını elde edelim. Dedi ki gücü elde ettikten sonra istiğfar vardır. मांगना Buna istimdad yani medet bulmak, yardım talep etmek dahi denir buna. सूफियों ने लिखा है कि İstiğfarın ikinci ismi Allah'tan yardım dilemektir. Sufiler yazmışlardır. Nasıl bir antrenman vasıtasıyla इस्तिगफार है bedensel kuvveti nasıl çoğalıyorsa aynı şekilde manevi antrenman istiğfardır. बेहतर होती है ताकत आती है İstiğfar फरमाया कि durmadan yapmakla insanın manevi kuvveti değişir. Bununla birlikte ruh bir kuvvet kazanır ve kalbinde bir istikamet söz konusu olur. कि अपनी रूहानी ताकत में इजाफा Her kim kuvvet almak isterse istiğfar eylesin. चाहिए Her kim istiyorsa ki manevi gücünü artırsın, onun en fazla istiğfar eylemesi lazım. उन Gafara örtmek demektir. ढांपने और दबाने İstiğfar vasıtasıyla insan अल्लाह ताला से रोकते हैं kendi hislerini, isteklerini baskı altına alır. Kendisini Allah-u Teala'ya gitmesine mani olan hislerini baskı altına almaya çalışır. से रोकते हैं कि अल्लाह ताला के हुक्म की पैरवी की जाए İstiğfar budur. जो नेकियों से Kendisini Allah-u Teala'ya yönelmekten alıkoyan hisleri ve hayır yapmasına mani olan hisleri baskı altına alacak. Kur'an-ı Kerim'de bunun detayları birçok yüzlerce buyruklar şeklindedir. हुक्म को भी Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir yerde buyurmuştur ki तो उसका मतलब eğer bir tek तो तुम पूरी कोशिश buyruk ve hayır dahi eğer ona önem vermezseniz demek ki siz tam çaba sarf etmiyorsunuz demek oluyor. इस्तिगफार के यही माने हैं कि जहरीले मवाद जो हमला करके इंसान Yani istiğfarın anlamı şudur, Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki zehirli maddeler saldırarak insanı helak etmek isterlerse onlara üstün çıksın. हमले हैं दुनिया की चकाचौंध है। Şimdi zehirli maddeler nelerdir? हुक्म है कुरान करीम में Şeytanın değişik saldırılarıdır. Dünyanın parlaklığı var. Allah-u Teala'nın buyrukları vardır. Kur'an-ı Kerim'in buyrukları vardır. Onlardan uzak durmamak, bütün bunlar zehirli maddelerdir. तो इन जहरीले मवाद से इन बुरी बातों से इन बदियों से इंसान बचेगा और नेकियां जो हैं इन बुराइयों पर गालिब आएगी İstiğfar ederse, bu kötülüklerden uzak kalırsa काम की बजाय ve hayır, o zaman hayırları bu kötülüklere üstün çıkacak. में दिखाए Sonra da diyor Mesih Maud Aleyhisselam Allah-u Teala'nın yollarından कि अल्लाह ताला korunarak Allah-u Teala'nın yolunda yürüyerek fiilen onu göstersin. Allah-u Teala'nın yolunda yürüyerek. Unutmayalım ki Allah-u Teala insana iki çeşit madde onun zatında koymuştur. Birisi zehirli maddedir जिसकी तरगीब देने वाला ve onun
vekili şeytandır. तवज्जो दिलाने वाला, जिससे काम लेने वाला शैतान है। ये जहरीला मौत Dikkatini, insanın dikkatini çeken, ondan iş isteyen şeytandır. Bu zehirli maddedir. İkincisi tiryaktır. किस तरह किया जाए। Zehirin ilacı. फरमाया कि जब इंसान और ये Kötülükler ve nasıl tedavi edilir? जहरीला मादा भी और तरिया Ve bunların her ikisi insanın kendi zatında vardır. Hem zehir vardır hem de tiryak vardır orada. Onun ilacı dahi orada mevcuttur. और अच्छाइयाँ भी इंसान के अंदर मौजूद हैं। अगर अच्छाइयाँ Pan zehri dahi vardır. Hem hayır hem kötülük, şer vardır. Eğer kötülükleri hayır ile baskı altına almazsanız, Allah-u Teala'nın gufranına girmezseniz, ondan yardım dileyerek, o kötülükler size üstün çıkacak. इंसान तकब्बुर करता है, Allah-u Teala Mesih Muhammed Aleyhisselam dedi ki insan kibirlenince इसमें से मदद नहीं ve kendisini bir şey zannedince तो समी कुव्वत गालिब आ जाती ve tiryak, panzehir pınarından yardım dilemedikçe zehiri üstün çıkar. İstiğfar olmazsa है। तकब्बुर है जो इस्तिग़फ़ार से भी रोकती है। kalbini üstün çıkan şey kibirdir ki onu istiğfardan alıkoyar. Kibirlenirse bir insan, kendisini bir şey zannetmeye başlarsa उससे अगर मदद नहीं लेते ve panzehir pınarı istiğfardır, ondan da yardım dilemezse zehirli kuvvet o zaman insana üstün çıkar. लेकिन जब अपने तईं ज़लील और Ancak समझता है, kendisini अल्लाह ताला की मदद की küçük ज़रूरत महसूस sayarsa उस वक्त अल्लाह ताला की ve तरफ से एक Allah-u Teala Allah'ın yardımına ihtiyaç duyarsa, Allah-u Teala tarafından bir pınar ortaya çıkar. O pınardan इस्तिग़फ़ार के माध्यम onun ruhu medet bulur ve istiğfar da bu demektir. बस ये रूह गुदाज होना हकीकी इस्तिग़फ़ार क्या है? Ruhun incelmesi इस्तिग़फ़ार जिससे ve gerçek istiğfar ne demektir? Öyle bir istiğfar ki insanın ruhu incelsin ve su gibi akmaya başlasın. इस्तिग़फ़ार करना नहीं है, Bu istiğfar बल्कि दिल से yalnız ağız ile söylenen kelimeler değil, kalpten वो इस्तिग़फ़ार coşkulu bir şekilde istiğfar olmalı. होती है, İstiğfar odur. फिर Ve bu olursa कि पानी की सूरत में बहती है अल्लाह ताला के हुजूर झुकते हुए ve daha sonra Allah-u Teala'nın önünde eğilerek gözyaşları olarak akarsa, insanda inkılap yaratan da budur. Onda değişiklik yaratan da budur. फिर जहरीले मवाद पर गालिब आ जावे। O kuvveti elde ettikten sonra zehirli maddeye üstün çıksın. Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor. बयान हुआ है कि इस्तिग़फ़ार से ताकत आती है। Daha önce de beyan edildiği gibi istiğfardan kuvvet gelir. उस इस्तिग़फ़ार से ताकत आती है जो दिली जोश से निकल रहा हो, जैसा कि बयान हुआ है। और Kalp coşkusuyla çıkan istiğfar neticesinde yardım gelir. उसका इजहार हो रहा हो, Ve gözyaşları olarak insan onu belli etmekte olur. Gerçek istiğfarda budur. Sonra der ki, इबादत पर यूं कायम रहो, kısacası bunun anlamı şudur ki रसूल ibadete bağlı kalın. İlk olarak दूसरे peygambere itaat edin. İkincisi, फरमाया कि हाँ, daima Allah'tan yardım dileyin. जब कुव्वत Evet, मिल गई, Allah'tan yardım dileyin. खुदा की तरफ Kuvveti bulunca fatubu ile, sonra Allah-u Teala'ya yönelin. अल्लाह ताला के बताए हुए तरीके मुताबिक Allah-u Teala'nın söylediği yola göre की इताअत है। अल्लाह ताला से मदद मांगते peygambere itaat gereklidir. हैं है। Allah'tan yardım dileyerek Allah-u Teala'nın önünde eğilmektir ve peygambere itaat etmektir. अल्लाह ताला की तरफ अगर इंसान Sonra durmadan उसे मदद मांगता रहेगा, Allah-u Teala'ya insan हालत पैदा हो yönelirse, ondan yardım dilerse, o zaman öyle bir yardım durum söz konusu olacak ki tubu ileyhe durumudur o. ताकि अल्लाह ताला फिर तौबा कबूल Ki Allah-u Teala बुराइयों से daha sonra tövbesini kabul ederek onu kötülüklerden alıkoysun. मजीद खोलते हुए Tubu आपको ileyhi. बताएगा कि इस्तिग़फ़ार Bunu daha fazla açarak Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki istiğfar ve tövbe ayrı, iki ayrı şeydir. तकद्दुम है। Bir yerden istiğfar daha üstündür tövbeden. तौबा से पहले है और अहम है। Tövbeden öncedir istiğfar ve daha önemlidir. मदद और कुव्वत Çünkü istiğfar जो खुदा से yardım
ve kuvvettir ki Allah'tan alınır bu. अपने कदमों पर खड़ा होना है। Ve tevbe insanın kendi ayakları üzerinde durmaktır. इस्तिगफार पहले, इससे मदद और कुव्वत मिलती है। İstiğfar önce, ondan kuvvet bulunur. इसके लिए Ve onun için अल्लाह ताला के आगे Allah-u Teala'nın önünde दिल yaşlar akıtılır. साफ किया जाता है। Kalp her çeşit pislikten temizlenir. İstiğfar bu olduktan sonra अल्लाह ताला से onun için bu öncedir. और फिर Allah'tan yardım dileyin. Ve bu olunca इंसान का दूसरा इंसान तरीका है, वो तो ikinci adımı जो अपने पाँव पर tevbedir. मुस्तकिल Ki मिजाज o da से onun kendi ayağı üzerinde durmasıdır. ये भी Müstakil bir şekilde tövbe için dahi इस्तिगफार करते हुए तौबा की हिफाजत istiğfar eyleyerek tövbeyi de koruması gerekir. सिर्फ कानों को हाथ लगाकर तौबा तौबा करना जिसने आजकल Yalnız बहुत जगहों पे ये तौबा नहीं। Pakistan'da yaptıkları gibi bazı yerlerde kulaklarını dokunurlar ve tövbe tövbe derler. Hele böyle değil. यहाँ अल्लाह ताला İstiğfardan kuvvet bulun. Ondan sonra Allahu Teala'ya yaklaşın. Hayıra dikkat edin. और जब ये हासिल हो Tövbe budur. Ve bunu elde ettikten sonra artık bunu korumak için istiğfar gereklidir yine. Diyor ki adetullah budur. Allah-u Teala'nın adeti hep böyledir. Allah'tan yardım dilerse Allah kendisine yardım edecek. Ve o kuvvetten sonra insan kendi ayağı üzerinde duracak. इसमें एक कुव्वत पैदा हो जाए। Ve hayır yapmak için onda bir kuvvet söz konusu olacak. Onun ismi de tubu ileyhidir. Onun için tabi olarak dahi sıra bu böyledir. के लिए रखा है। Demek ki burada salikler için bir yol göstermiştir. Salik, Allah'ın yolunda yürüyen daima Allah'tan yardım diler. Allah'tan yardım dilemezse ne yapabilir? इस्तिगफार के बाद मिलती है। Tövbe insana istiğfardan sonra nasip olur. Eğer istiğfar olmazsa kesin bilin ki tövbenin kuvveti ölür. इस तरह पर इस्तिगफार करोगे Sonra eğer böyle istiğfar ederseniz ve tövbe ederseniz neticesi şu olacak ki मत्तेकुम मतान yummattikum matan hasanın ila acelin musamma. की एक मुकर्रर मियाद तक O belli bir zamana kadar अल्लाह ताला अच्छी तरह और आला सामान अता करेगा। Allah-u Teala size malzeme verecek. अल्लाह इसी तरह पर जारी Allah-u Teala'nın sünneti bu hep böyledir. Eğer istiğfar ve tövbe ederseniz तब पालोगे। kendi mertebelerinize ulaşırsınız. Her his için bir dairesi var. Hissin. यानी हर एक जो चीज जो हासिल करने की कुव्वत है İnsanın her şeyi elde etme kuvveti bahsedilmiştir. पाने की कुव्वत है, ताकत है, उसके लिए एक दायरा है। Onun bir dairesi var. मदारज तरक्की को हासिल करता है Onda ilerleme derecelerini elde eder. के मुताबिक Kendi yeteneğine göre. एक दायरा है जिसमें वो हर इंसान अपनी तरक्की के दर्जे जो हैं वो हासिल करता है और हर एक आदमी Ve her bir insan नबी, रसूल सदीक शहीद नहीं हो सकता। Nebi, Sıddık şehit olamaz. Bu doğrudur. फरमाते हैं कि Fakat diyor ki शक नहीं है, bunda da şüphe yoktur ki दर्जात अमर हक है। derecelerin değişik olması bu gerçektir. हर एक उस हर मुकाम पर नहीं पहुंच सकता। Her insan o derecelere ulaşamaz. फजीलत है दर्जों में Ve fazilet derecelerdeki fazilet zaten vardır. फरमाया कि इसके आगे अल्लाह ताला फरमाता Bundan sonra Allah-u Teala der ki मुवाज़बत करने से हर एक सालिक अपनी अपनी इस्तिदाद के मुवाफिक दर्जात और मुरातब को पालेगा। यानी इन कामों में yani bu işlerde Allah-u Teala'nın beyan ettiği işlerde मुस्तकिल eğer müstakil bir şekilde कोशिश करता çaba sarf ederse मुवाज़बत का मतलब है कोशिश करते चले जाना और लगे रहना मुस्तकिल मिजाज müstakil olarak bu işe girerse o zaman her insan की कोशिश कर रहा çaba sarf eden Allah-u Teala'ya yaklaşmaya çalışan eden kendi yeteneğine göre her insan है अपने दर्जे और मर्तबे को kendi derecesine ulaşmış olacak. मतलब है इस Bu manadır bu ayetin. वयोत Ve yote kullazi fazlin fazla. कि हर एक Her फजीलत fazilet sahibi insana Allah-u Teala onun faziletini verecek. Bu ayeti kerimenin anlamı da demin beyan edilmiştir. दीनी बरक़ात हर एक को
इस ज़माने में Dinin bereketleri bugün dahi elde edilir. Manevi bereketler ve gelecekte de ihsan edilecek. फजीलत की वजह से फिर आप Sonra diyor ki कि लेकिन अगर ज़ियादत लेकर eğer आया ziyadet ile geldiyse मुजाहिदे में इसको ज़ियादत Allah-u Teala ona ziyadet verecek. अल्लाह ताला अपने फजल से Allah-u Teala'nın lütfudur bu. Kime ne kadar vermesi gerekir. O fazlıyla birlikte yürümektedir. अगर अल्लाह ताला Eğer Allah-u Teala çoğaltarak vermek isterse, ziyadet bu demektir. Çoğaltarak vermek isterse tövbe neticesinde Allah-u Teala ona derecesini çoğaltır. Çoğaltarak verir. Bu mücahede neticesinde. Fakat ilk şart budur ki mücahede, istiğfar, tövbe olsun. फरमाया कि और अपने फजल को पालेगा जो तभी Tabi olarak bu onun hakkıdır. O lütfu elde edecek. Zülfazıl'ın izafe मलक की है ये अल्लाह ताला की अपने क्योंकि मालिक है ताकतवर है उसकी अपनी malik olması सिर्फ मेहनत का नहीं है बल्कि vasıtasıyladır. मालिक होने की वजह Malik oluşu neticesinde kime ne kadar çoğaltarak vermek isterse verebilir. और ये बात Bu kesindir. कि अल्लाह ताला Allah-u Teala istiğfar eyleyen ve kendisine yönelenleri बहरहाल mutlaka korur. फरमाया कि Diyor ki zil fazıl izafet maliktir. Yani Allah-u Teala mahrum bırakmayacak onu. Sonra der ki bazı kimseler derler ki efendim biz veli mi olacağız? जो ऐसा कहते हैं बनना है Böyle diyenler कहते हैं वो दुनिया kafirdirler. काफिर हैं यानी काफिर हैं Düşük tabiatlı kafirdirler. İnsan için uygundur ki kudret yasasını ona uygun olarak अल्लाह ने कानून बनाया हुआ iş yapsın. İstiğfar ve tövbe kapısını açık bırakmıştır. Onu kullanmamız gerekir. Ve çaba sarf etmemiz lazım. Çaba sarf edin. Ondan sonra Allah-u Teala'nın lütfudur. Herkese onun derecesine göre lütfeder. नवाजता है अब इस Şimdi bu bilgi dolu ve manevi जो बहस थी tartışmadan sonra ben şimdi Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın meclislerinin bazı sözlerinden bahsedeceğim. Hadislerinden. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın meclislerinde bazı kimselere soru sorarlardı. Böyle bir mecliste istiğfarın önemini Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam nasıl beyan etti? इस बारे में Bu konuda bir rivayet vardır ki adamın birisi sordu. Ben hangi vazife yapayım? पढ़ा करो Vazife derler buna. वजीफा पढ़ने का O zaman dahi revaçtaydı bu. आज बड़ा शौक था Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki istiğfarı çok yap. बार बहुत पढ़ा करो İnsanın iki durumu vardır. Ya günah yapmasın या तो वो गुनाह ना करे ya Allah Teala onun kötü sonucundan kendisini korusun. İnsanın iki durumu vardır. की हालतें हैं Ya hiç günah yapmasın, eğer günah yapıldıysa और अगर गुनाह हो गया है ve insan और गलती का एहसास हो गया है onu hissettiyse Allah Teala onun kötü neticesinden korusun. İstiğfar yaparken her iki anlamı gözlerimizin önünde olmalı. जब इस्तिग़फ़ार पढ़ रहे हो Çok büyük bir vazifedir bu. बड़ा वजीफा है Zikirdir bu. एक तो Günah yapmasın, गुनाह से बचने dua etsin ve eğer günah yapıldıysa onun kötü sonucu ortaya çıkmasın. जाहिर ना हो Dedi ki Allah-u Teala'dan eski yaptığı günahların affı dilememiz lazım. Ve gelecekten de Allah-u Teala bizi günahlardan korusun diye dua etmemiz lazım. Ama istiğfar yalnız dil ile değil kalpten olmalı. Namazda da dua edin. मांगो İstiğfar bu demektir. बस ये है इस्तिग़फ़ार का मकसद Günahın affı ve günahdan korunmak. और गुनाह Ve günahın detaylarına girmek için Kur'an-ı Kerim'in buyruklarına dikkat etmemiz gerekir. Sonra bir mecliste एक मजलिस में adamın birisi geldi. आया मौलवी अब्दुल करीम Hazreti Mevlevi Abdülkerim radıyallahu anh'ın bir tanıdıklarından birisiydi. Kendisiyle mülaki oldu. O da Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a götürdü dostunu. के सामने Birçok pir ve şeyhleri पीरों takkeleri dolaşmıştır.
बड़े मशाइख के पास से होके आया है। Ve sonunda bize gelmiştir. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam dedi ki sor bakalım ne soruyorsun? O da dedi ki efendim birçok pirlere gittim. मैं बहुत से Benim bazı ayıplarım var. İlk olarak hangi şehre gidiyorsam birkaç gün sonra geri dönüyorum. थोड़े दिन रहकर फिर Tabiyetimde itikat kalmıyor onun hakkında. एतकाल हो जाता İkincisi bende gıybet çoktur. है। मुझ में Üçüncüsü ibadet yapmak istemiyorum. तीसरे इबादत में Başka birçok ayıp vardır. और भी बहुत से ऐप हैं। Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselam dedi ki ben anladım. ने फरमाया Asıl hastalık senin sabırsızlıktır. Ve diğerlerin hepsi bunun arızalarıdır. कि वारिस हैं। Asıl hastalık sabır göstermemektir. मर्ज जो है बीमारी वो बेसब्री है। Diğerlerin hepsi बाकी तो उसकी onun yan hastalıklarıdır. इंसान Bakın insan dünyada sabırsızlanmıyorsa ve sabırlı bir şekilde sonucunu bekliyorsa o zaman Allahu Teala'nın katına niye sabırsızlıkla gitsin? दूर बेसब्री लेकर क्यों जाता है? Bir gün bir çiftçi bir günde tohum atarak onun tahılını bekleyebilir mi? Yahut bir çocuk doğar doğmaz कि पैदा होते ही कहता है या एक der ki ben hemen gençleşeyim, bana yardım et. इसी वक्त जवान Allahu Teala'nın kudret yasasında bu kadar acelecilik कुदरत में इस किस्म की örnekleri yoktur. चीजें और Ahmaktır bu gibi acelecilik gösteren. है जो इस किस्म की जल्दबाजी से काम लेना चाहता है। Şanslı sayması lazım öyle birisinin ki आपको खुशकिस्मत समझना चाहिए ayıbını görebilsin. Ayıp olarak. में नजर आ जाए। Şanslıdır bu kötülüklerini görebilen. किस्मत है जिसको अपने अंदर Yoksa şeytan नजर आ जाए, kötülükleri वरना शैतान güzel olarak gösterir. को खुश रंग और खूबसूरत Bu दिखाता है। güzel bir ये तो बहुत बड़ी खूबी है कि अगर इंसान को bir एहसास हो güzelliktir bir insanın kendi kötülüklerini bilmesi. Çünkü insan onun kötülüklerini dahi süsleyerek kendisi önüne koyar. Onun için eğer sen sabırla ve istiklalla Allah'tan yardım dile इस्तिक़लाल के साथ ve günahlarının affını dile. Bu olmadan bir şey olmaz. Her kim ehlullah'ın yanına giderse वो शख्स अहलुल्लाह ki onlar üfleyerek kendisini ıslah etsinler. O Allahu Teala'ya üstün çıkmak ister. Buraya mahkum olarak gelmeliyiz. Bütün hükümetleri terk etmedikçe hiçbir şey elde edemez. जब तक छोड़ता नहीं, Bir hasta doktora gittiği zaman जब बीमार birçok şikayetini beyan eder. तो वो अपनी बहुत सी शिकायतें बयान करता है। डॉक्टर के पास इंसान जाता है तो अपने मर्ज बयान करता Ancak doktor है, मगर teşhisten sonra bilir ki bunun hastalığı filan hastalıktır ve ona ilaç vermeye başlar. Aynı şekilde senin hastalığın sabırsızlıktır. Eğer bunu tedavi edersen diğer hastalıklar dahi Allah-u Teala lütfederse kaybolacak. Benim dinim şudur ki insan hiçbir zaman Allah'tan meyus olmasın ve talep etmeye devam etmesin. Ölünceye kadar, तलब में लगा son nefese kadar जरा शुरू हो जावे। talep ve sabrı o duruma götürmedikçe insan muradına ulaşamaz. चाहता इंसान बामुराद İşte bu öyle bir yerdir ki sabır olmalı. Son nefse kadar insan çaba sarf etmeye devam etsin. Dedi ki böylece इंसान को Allah kadirdir. İsterse birdenbire de murada ulaştırabilir. चाहे तो एकदम में Son nefese kadar olması şart değil. Allah'ın gücü yeter. सांस हो अल्लाह ताला Bir dua ile de insana bir secde ile onun duasını kabul edebilir. एक दुआ आपसे ही Ancak सजदे से ही दुआ कबूल कर लेते gerçek aşkın मगर इश्क सादिक का ये gerçek aşk budur ki müstakil bir şekilde Allah-u Teala'nın doğru koşsun insana. से दौड़ता रहे। Hz. Şeyh Sadi Farsça bir şiirinde demiştir. सादी ने कहा है, एक फारसी शेर है, गर नवायत बदूस्त राह बुर्दन Eğer dosta ulaşmak mümkün değil ise aşkın temel şartı budur. तो इश्क की बुनियादी शर्त ये है, बुनियादी शर्त उसकी Onun talep ölsün insan. तलब की ख्वाहिश में मरना, Talep arzusuyla ölsün. उसको पाने Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki hastalık iki çeşittir. Birisi फरमाते हैं कि मरज दो किस्म के होते हैं, एक मरज मुस्तवी mustavidir ve öteki muhtelif. İki çeşittir. और एक मुख्तलिफ İki çeşittir. Birisine mustavi denir, ötekine de muhtelif denir. Mustavi öyle bir hastalıktır ki कहलाता है। एक onun derdini insan hissedebilir. मुस्तवी वो होता है जिसका दर्द वगैरह महसूस होता है। जब दर्द हो रही हो Onun ilacını insan ilaç alabilir.
ve muhtelif olan hastalıklar var, onlara dikkat etmez. Gizli hastalıklar olur, onlara önem vermez. Aynı şekilde bazı günahlar hissedilir ve bazı günahlar öyle olur ki insan onları hissetmez. Onun için gereklidir ki daima insan Allah'a istiğfar eylesin. Allah-u Teala ıslah için Kur'an-ı Kerim'i göndermiştir. Eğer üfleyerek Allah-u Teala'nın yasası olsaydı Peygamber Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 13 sene niye eziyet çekerdi Mekke'de? Ebu Cehil üzerinde niye etki göstermedi? Dua ile etki yapabilirdi. Ebu Cehil'i bırak. Ebu Talib kendisini seviyordu. Ebu Cehil ko jane do. Ebu Talib ko to aapse muhabbet thi. Buna rağmen o Müslüman olmadı. Kısacası sabırsızlık göstermek doğru değil. Onun neticesi insanı helakete kadar götürür. Bir seferinde kendi meclisinde adamın birisi borç hakkında bir dua istedi. Mesih Muhammed Aleyhisselam dedi ki borcu, sen çok fazla istiğfar eyle. İnsan için üzüntülerden korunmak için yol budur. İstiğfar eylemek lazım. Üzüntüleri azaltmak için. Sonra dedi ki istiğfar ilerlemenin kilitidir. Anahtarıdır. Unutmayalım ki bu kilitler ne zaman açılacak? İstiğfar, demin zikri geçen istiğfar, nasıl insan halis bir şekilde Allah-u Teala'nın önünde eğilmeli. O olursa ancak o zaman bu kilitler açılır. Adamın birisi dedi ki benim için dua edin. Allah-u Teala bana evlat versin. Mesih Muhammed Aleyhisselam dedi ki çok fazla istiğfar eyle. Günahlar dahi affolunur ve Allah-u Teala evlat dahi verir. Dua edin ki bilin ki istiğfar ediyorsanız Allah-u Teala'ya tam yekin olmalı. Tam inanç olmalı. Her kimin yekini kamil ise, imanı kamil ise Allah-u Teala ona yardım eder. Bir seferinde dedi ki Mesih Muhammed Aleyhisselam insanın zaaflardan korunması için istiğfar çok yapması lazım. Günahtan korunmak için istiğfar öyledir. Nasıl ki bir esir para cezası vererek esaretten kurtulur. Mesih Muhammed Aleyhisselam bir yerde dedi ki bazı kimseler sıkıntıya girerler ve kendi kötü işlerinin neticesi olur bu. Men yamal şerren yara. Kötülüklerden haddinden geçmesin ve Allah-u Teala'nın gazabını çekmesin. Allah-u Teala bir insana lütuf ile ona bakarsa genel olarak onun kalbinde sevgisi yaratır. Allah-u Teala'nın sevgisi uyanır. O insanın sevgisi de insanların kalbinde doğar. Ama eğer onun günahı haddinden geçerse Allah-u Teala'nın menşeine göre insanların kalpleri dahi sertleşir. O insana karşı Allah-u Teala karar verince. Ancak o tövbe ve istiğfar ile Allah-u Teala'nın kapısında eğilmedikçe eğilince bir merhamet söz konusu olur ve Allah-u Teala'nın sevgisinin tohumu atılmış olur onun kalbinde. Ama insanın kalbi sert olunca ve Allah-u Teala'nın lütuflarını çekmezse ve Allah-u Teala da onu sevmezse insanların kalbi sertleşir. Ancak eğer o istiğfar ederse ve tövbe ederse o zaman Allah-u Teala onun istiğfarını kabul eder. Ve onun neticesinde insanın sevgileri tekrar ortaya çıkar. Kısacası tövbe tecrübe edilmiş bir ilaçtır ki asla boş çıkmaz. Bugün değişik ülkelerde insanların kötü işleri bir fesadı ortaya çıkarmıştır. Liderler kendilerinin hak
insanların lideri olduğunu अपने ज़ोम में gösterirler ama अपने आप को orada महबूब समझते थे onlara karşı bir nefret uyanmıştır. और जो अपने ख्याल में Halk bizi seviyor diye zannediyor. Fesadlar o kadar fazladır ki ये है कि onların हम artık महबूब हैं, पसंदीदा हैं। आसार ऐसे bu dünyada bir fesat söz konusudur. Onun neticesinde hükümetler değişmiştir. Onlar daha fazla fesat çıkmıştır ve ne kadar fesat söz konusu olacak Allah bilir. Onun için dua etmemiz lazım. Allah-u Teala bu fesatlardan dahi korusun. Onun için istiğfar बहुत दुआ करनी Allah-u Teala'nın ibadetinin gayesini yerine getirirse, kul hakkı ve Allah hakkı vermeye insanın dikkatini çekerse, Allah-u Teala'nın gönderdiği चाहिए कि हक zat ile tam olarak alaka kurmanın bir vesilesi olur ve zamanın fesadından korunmak için ve Allah-u Teala'nın öfkesinden insanı koyar. और ज़माने के Allah-u Teala'ya yaklaşmak için gerekli olan yollar üzerinde yürümesini sağlar ve orada yürümekle insanın hem dünyası hem ahireti süslenir. Aynı şekilde istiğfar insanı dünyadaki zorluklardan çıkarmaya çalışır. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bunu nasihat etmiştir. Birçok hadise vardır. Allah-u Teala'nın birçok lütuflarına dahi istiğfar neticesinde varis olur. Allah-u Teala biz Ahmedilere lütfetti. Biz bu zamanın imamını tanıdık. Ona iman ettik. O da bize ibadet ve Allah-u Teala'ya yaklaşmanın ve onun lütuflarını toplamak için bize yol göstermiştir. Fakat ondan tam olarak istifade etmek için dahi müstakil bir şekilde istiğfar etmemiz lazım. लेकिन इससे हकीकी फ़ायदा उठाने के लिए भी हमें मुस्तकिल Her Ahmedi इस्तिग़फ़ार करते चले bunu yapmalı. जिसे Yüce Allah'a dua ediyorum. Allah-u Teala hepimize onu yapmamızı nasip etsin. Amin. अल्लाह ताला हम सबको इसकी तौफीक अता फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر